Hello, changsatai rimchaksoa. Da·alde chingade Vietnam-osa picnic cha·enga. California-ni manderangba sokbaakon. Hello. Da·alde chingade do·okosa grill ka·e cha·na am·enga. Aye, ang bera bilsini kri. Namkalgipa nanga handanang. Guys, changsatai rimchaksoa, ia an·ching rikdalgipa fresh video-na, unigimin mitela sak 40,000 manderangko mo dakde subscribe ka·anina aro monetize ong·atanina angni channel-koba na·simang monetize ong·atanina ia channel-koba mo, unigimin agre shake ong·enga, mo grammar namja imangna, unigimin jeba ong·bo shake ong·akoba chakchike niaibo, shake ong·a mitela apsan apsan ka·tong mua dakeming niataibo, unigimin mitela na·simang dita sak subscribe ka·anina, unigimin jejen subscribe ka·ja, niari nia, na·songba subscribe ka·bo, na·simang fans ong·nabe, fans-rangsa niemingna subscribe ka·gija katemo, unigimin subscribe ka·giparangde ripengrangsa ka·amo, unigimin I love you all, na·simangko bilongen mitela, kusi ong·aha, na·simangna iako announce ka·atna, aro angni skang Google AdSense gnang, aro ia Google AdSense-kora anga maiki apply ka·na nangtaija monetize ka·na gita, tangka earn ka·na gita maidake anga Google AdSense apply ka·na nangtaija uko anga na·simangna skiatgen. Nangni gitcham maiba ong·gimin donga ong·ode, monetize ong·gimin donga ong·ode nangjawa na·song maiba dakna, Google AdSense apply ka·taina, unigimin jegon gitcham donga, uko gitchamko nimina na·simang on·taina gita man·aigenmo, unigiminsa na·songna gate, unigimin donachingna.